Tha sinn a' dùnadh a-nise. Taing dhuibh uile airson tighinn. Okay, guys, tha sinn clear. A-nis, cha robh siud cho dona, dè? Glè mhath gus na bh' aon cù orm. Coin, dè? Cheers, Johnny, gu robh math agad. Thank you, bye. Thank you, bye.